Dyma ni yng nghanolfan gneifio Meirion, mae'r awyrgylch wedi newid erbyn y prynhawn yma. Dyma chi y rownd derfynol yr adran iau ar un. Mae gennym ni Baden Powell, y bachgen o Greg Cowell, ar ddau David Roberts o Rhydymain, ar dri Dewi Jones o Erwood sydd wedi bod yn tocio yn y cefn ma'n ddiwyd ar hyd y bore. Alex Butler wedyn, mae o Werddon neu Lloegr yn siŵr, ond dyn diart, ond croeso iddo fo yma. Mark Gwyn wedyn yn dod o'r cyffiniau y Talgarth ac wedi bod yn cystadlu allan yn Zela Newydd yn llwyddiannus iawn yn y pen draw wedyn ar 6 Ellis Rhys, y bachgen o Rhaeadr. Mae dad o'n tynnu lluniau yma yn y sioe. Dyna'r her 5 yn y gorlan y tro yma, yn ytrach na 4 ar gyfer y rownd derfynol yma, ac mae'r awyrgylch yn fan hyn yn drydanol. Mae'r neuadd yn hollol lawn, y teuluoedd a'r cefnogwyr i gyd wedi ymgasglu i weld pwy fydd yn fuddigol yn y rownd derfynol yma. A da ni'n edrych ar hyn o bryd ar stonding 5 Mark Gwyn sydd wedi bod yn cystadlu yn arbennig o daclus hyd at yr amser yma, ag hefyd yn gyflym. Ar ddau Dewi Jones ydy hwn a'i oen nesa allan, yr oen pedwerydd oen gen fo allan, gwan bol ar 5 o'r fynnag. Dyna Mark Gwyn yn gorffan i bedwerydd oen, 5 oen sydd yn y gorlan, cofiwch, felly mae o mewn yn barod ar gyfer i oen diwetha. 5 oen allan gen fo, felly lawr y bol na fydd i. Golwg wan ar y beirniad yn symud o un i'r llall, 2 tu ôl i'r beirniad, a mae David Roberts yn bwyllog o falus yn rhoi i trydydd oen i lawr ynta, a Baden Powell, ergyd am ergyd, Baden Powell allan ar ei bedwerydd. Ond dyma ni ar stondin rhif y 4, mae Mark Gwyn fan hyn ac Alex Butler yn mynd rownd yr ysgwydd na, fawr iawn yn ei rhwng rhai o'r bechgyn yma, ond Mark Gwyn ac Ellis Rhys yn y pen draw sydd gyflyma ar hyn o bryd. Mark Gwyn allan gyda'i ddafad ddwetha ar hyn o bryd ac yn mynd ar y stodiau hirion na. Yr ochr yna'n cael ei gorffen rwan gan, pwy sydd gennon ni fan hyn, dweud Ellis Rhys draw yna, a wedyn lawr yn unwaith eto ar 4 gan Mark Gwyn, un arall dyma hi ddwetha allan gan fo, Ellis Rhys a Mark Gwyn ar ei bumed rwan yn mynd lawr yr ochr dda. Mae o'n mynd i fod yn gorffen yn gyntaf, yn sicr ydi o wedi bod yn ddigon taclus y fan hyn. Dyna'r cwestiwn, fydd y beirniad yn y cefn yna'n penderfynu hynny, ond ar hyn o bryd, os na wneud yr oen mae gicio gormod, mae'n mynd i orffen yn gyntaf. Ond just pam da chi'n meddwl bod bob peth drosodd, mae'r tensiwn yn mynd yn ormod, ond mae o'n dal yn mynd i orffen. Ydy sicr Mark Gwyn sy'n mynd i fynd â hir ag gyflymdra. 1, 2, 3, tela'n boi, lle mae'r bwtwm coch na, pwys ar bwtwm, lawr a fo, Mark Gwyn sy'n mynd â hi ar hyn o bryd, gan i weld, a'i fo ydy'r boi gorau o ran teclusrwydd yn ogystal a cyflymdra. Ar dderchog, llogorchiadau, gornes a hanner.